Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы жамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Аллаху Тагъаланы кючюнден къарап къарагъынчы, энтда бир кере жетдик Рамазан айгъа. Энтда бир кере Аллаху Тагъаланы борчун толтуруп, ыразылыкъ табаргъа буюрсун муслиман жамагъатха Аллаху Тагъала. Ораза тамбла тутулуп башланады. Бюгюн тарауих намаз къылынады. Оразаны магъанасындан айтса деп, студиягъа республикабызны муфтийин Бердиланы Исмаил хаджини чакъыргъанбыз. Исмаил хаджи, хар къуру да этиучюнгча, бюгюн да бир ауаз берсенг радиогъа тынгылаучулагъа, оразаны магъанасындан, хурметинден, хайырындан энтда бир кере эслерине салсанг. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ма бу Рамазан ай, былай кёп адамла неме этип къалалла. Ха, ма жетди да къалды энтда бу неме деп, бу къыйынлыкъ деп, анга неме этелле. Аллах сакъласын, алай айтыргъа чыртда жарарыкъ тюлдю. Бу Аллаху Тагъаланы нигъматыды. Бу бир Аллаху Тагъаланы берген затларындан эм ашхы затыды. Не ючюн десенг, ма намаз этген сагъатда, неда садакъа берген сагъатда алайда жазылып турады. Садакъаны берсенг, ма быллай бир сууаплыкъ алырса. Намазынгы кесинг этмейин, жамагъат бла этсенг, быллай бир сууаплыкъ алырса. Бу межгитни къоюп къоюп, Кябагъа барып, анда мен этсенг, быллай бир сууаплыкъ болду деп, хар бары жазылып турады. А оразаны юсюнден айтылмайды алай. Оразаны юсюнден айтылгъан не затды? Ким, дейди, Аллах ючюн кесин тыйып, оразада, ораза тутса, дейди, аны саугъасын Аллаху Тагъала кеси берген этерикди деп турады. Аллаху Тагъаланы саугъасы ол жандетди да, башха саугъа жокъду. Бу бир да уллу затды. Ол ораза айда жаханимни эшиклери жабылып, жандетни эшиклери ачылады, дейди. Ораза деген аллай бир затды. Ол башха затда адам билип, билмей да былай гюнах этип къояргъа боллукъду. Садакъа берген сагъатында да. Эм керти былай жюреги бла берейим деп тургъанлайына, сора анда алып барып, былай кёргюзюп, неда айтып этсе, аны сууаплыгъы къалмай кетеди. Алай болмайын, былай намаз этген сагъатда да, ол намаз этгенинде былай биринчи барайым да, биринчи баргъанымда бир кёрсюнле, былай омакъ да кийинейим да деп, аллай немелеринг болса иннетде, ма аны да сууаплыгъы кетип къалады. Хар барында ма аллай затла бардыла. А оразада, оразаны кишиге кёргюзалмайса. Ораза аллай зат. Жангыз Аллах ючюн деп тутаса. Сора аны ма тутхан адамгъа бир да уллу сууаплыкъны айтып турады. Муну туталмагъан адамы кимле? Ауругъан адам болса, жолоучугъа чыкъгъан адам болса, ма алагъа эркинлик барды. Ол эркинлик да не затды? Керти ол ауругъан адамны, барды аллай немеле, къайдам, ашхынындан кесип аталла да, бир кесек заты къалып, сора анга кюн сайын бир жети-сегиз кере аз-аз ашап турургъа керек болады. Ма ол адамлагъа эркинлик барды ашаргъа. Быланы фидиялары барды. Тёлерге керекди. Ол штраф дегенча аллай бир зат болады. Не ючюн, не затды ол? Ол да бир адамны бир кюнде ашап тойдурур чакълы бир затны чыгъарып берирге керексе. Муну барысын да, ма бу къагъытланы жазып, ол къачан неме этерге, заманларын да барысын да этип, хар апендини къолуна берликбиз. Къайдам, бир алайым, неме этейим адам десе адам, сора барып апендиден алып аны, бусагъатда кёп тюрлю немеле барла, аны ксерокс баш этип алып неме этерге боллукъдула. Сары ашын да, ол барысын да, намазларын да жазып, ол питирин, фидиясын да жазып, алай берликбиз, Аллах айтса. Исмаил хаджи, оразаны неден башланнганын, тарихинден былай кескинирек айтсагъыз излейме. Оразаны тарихи Аллаху Тагъала алай айтып турады Къуранда. Оразаны, дейди, сизге борч этгенме, дейди. Ол сизден алгъа келгенлеге къалай борч этген эсем, сизге да алай этгенме, дейди. Муну магъанасы, адам жаратылыннгандан бери бу алай келип турады. Не ючюндю бу? Адам кеси кесин тыя билирге керек. Ол биринчисиди. Ол адам кеси кесин тыя билсе, сора не затда болсун, башха затда да кеси кесин тыя билликди ол адам. Алай болмаса, ол кеси кесин тыя билмеген адам чыртдан да не аманлыкъдан, не башха затдан кесин тыяллыкъ тюлдю. Экинчи жанын алып къарасанг, ол адамны кесине саулугъуна файдасын. Аны бусагъатда бу докторла, башла бары да айтхан этелле. Файдасы бир да уллу болгъан. Адамны хар заты солугъан этеди. Башы да, къайдам, неси да, ашхын солумайды. Ол хаман да ишлеп турады. Кечеге да анга ашхын неме этсенг, ол хаман да ишлеп турады да, анга да ма солууну берирге керек деп, бусагъатда докторла аны неме этген этелле. Ма бу голодание бла талай немеле, ауруула кетген этелле деп айтхан этеди. Энди алайда аны бла сау болама деп, анга деп этмейди адам. Оразаны Аллах ючюн деп тутады. Ол Аллаху Тагъала сынамгъа береди да аны, сора ол сынамны толтурургъа керек болады. Ким Аллаху Тагъаланы буйругъун толтуруп, ораза тутхан адамны, сора аны санын отха Аллаху Тагъала харам этеди, дейди. Ол бир да уллу магъанасы болгъан затды. Аллаху Тагъаланы нюрю, ол да бу айда келген, ол Къуранды. Ол Къуранда барысын да Аллаху Тагъала айтып билдирип турады да, къалай джашарыбызны, не этеригибизни. Ол да ма былайда келген. Ма муну адам ангылап, кесине къаллай бир файда болгъанын билип, сора оразасын да тутуп. Кёп адам да алайды, ораза туталла. Сора бу намазгъа ийилалмайла. Ол иблис малгъун къоймайды да, ол да неме, хо-хо да, тохта, бир къарт болсанг, бир неме этсенг деп. Ма аны бла адам кеси кесин алдап турады. Джашха кёресе къалай болгъан. Джаш, къарт деп къарамай кетип барып туралла. Сора былайда чыртдан да кеси кесин алдамайын, ол этген сууаплыгъынг, оразанг, ол сууаплыгъынгы да этдинг, толтурдунг. Но намазны Аллаху Тагъала тёлемесенг, этмесенг, ол кечилмейди. Намазны только этип къутуллукъса. Башха тюрлю чыртдан да джукъ эталмайса намазгъа. Намаз этмединг, тутулдунг. Муну юсюнден Файгъамбар алейхиссалату уассалам аллай немеси барды. «Ас-салату фид-дин ка-раъси фил-джасади», дейди. Намаз динде адамны юсюнде башы кибик аллай бир затды, дейди. Баш болса, ол сау адам болады да. Баш болмаса, ол тёнгекди, ол джукъ да тюлдю. Ма бу да алайды. Эм биринчи ол намаз. Намаз этген бу къыйын тюлдю. Адам чырт да джукъ эте билмей эсе да, намаздан джукъ билмейди. Но керти джюреги бла этерге сюеди. Сора ма ол адам абдез алып, абдез ала билмей эсе да, бир челек сууну джылытып, сора аузун, бурнун чайкъап, тамагъына дери. Сора башындан аягъына дери джуунуп чыкъса, ол таза болады. Аны уже абдези болгъан этеди. Сора ма ол адам барып, аны бла межгитге, апендини ызындан сюелип, намаз этерге эркинлик барды анга. Бизни мазхабда, Абу Ханифа мазхабда, чырт да джукъ билмей эсенг да, имамны ызындан сюелсенг, тынгылап тур, дейди. Ма Шафигъи мазхабда имамны ызындан сюелселе да, ала кеслери Фатиханы, Алхамны окъургъа керекдиле. А бизде ол да джокъду. Тынгылагъан этесе. Хо, бизде имам сюелдими, аны ызындан тынгылагъан этесе. Не ючюн этилгенди олай? Абу Ханифа, Къуран аят барды. Имамны ызындан сюелсенг, тынгылап тур, дейди. Ол аны алгъан. А Шафигъия, имам Шафигъи, Файгъамбар алейхиссалату уассалам аллай хадиси барды. «Ла салата бидуни фатихатил китаб», деп. Намаз намаз болмайды, Фатиханы окъумасанг. Хо. Ол аны алгъанды да, имам окъуса да, дагъыда сен да ичингден окъу деп турады анга. Ала этелле аны. А бизде уа джокъду да ол, сора имамны ызындан сюелдинг, чырт да джукъ да билмейсе, бар да ызындан сюел да, Аллаху акбар деп, ол къол кётюрген затда, сен да къол кётюр. Къолларынгы байла, тынгыла да тур. Ол Аллаху акбар деп барса, сен да ызындан ийил, олтур. Ол аттахиятны окъугъан сагъатда джукъ билмейсе, сен тынгыла да тур. Салам берсе, сен да салам бер. Намазынг намазгъа саналлыкъды. Талай кере алай этип тынгылап турсанг ызындан, сен кесинг юренип къаллыкъса Алхамына да, Къулхуна да, башха сураларына да. Сора кесинг Алхамны билсенг, къуп-къуру Къуру Алхам бла сюелип намаз этерге боллукъду. Не ючюн десенг, Аллаху Тааланы буйругъунда айтылып турады. Тур дейди намазда. Тур дегенни магъанасы, заманында, намазны заманын да билип, къыблагъа айланып, джеринги да таза этип, аны таза этип, намазлыкъ салып, юсюнг да, кийиминг, ауратынг джабылып, алай сюелирге керексе, таза болуп, абдезинг бла. Сора ма андан сора айтылгъаны окъу дейди. Окъу дегенин толтурур ючюн бир узун аят, неда юч къысха аят окъургъа керекди. Алхамны окъусанг, анда джети аят. Сен аны барын толтургъан этесе. Ол окъу дегенин. Андан сора рукугъа бар, саждагъа бар деп турады. Аланы да барып, аттахиятны окъур чакълы бир заманны олтур алайда деп турады. Аттахиятны билмей эсенг да, ол заманны олтуруп, сора салам берсенг, сен намазны этген боласа. Бир да тынчды. Джангыз ол иблис къоймайды. Ма ол иблисни хорларгъа керекди. Аллаху Таала кюч, къарыу берсин барыбызгъа да. Иблисни да хорларча, ол Аллаху Тааланы буйругъун да толтурурча, бу тюз джолда, хакъ джолда барырча Аллаху насыбын берсин барыбызгъа да. Къуранны алабыз къолубузгъа, Аллах деп чыгъабыз джолубузгъа. Къарайбыз онгубузгъа, солубузгъа. Дин къарындашлабыз биз. Уллу Аллах бир кюн джаратханды. Джолланы, тюзлени танытханды. Билебиз, Къуранда джазылгъанды. Дин къарындашлабыз биз. Муслиман гяуур деп кюрешмейик, игиге, аманнга халкъланы айырмайын, къарыусузгъа джалкъа къайырмайыкъ. Бир болайыкъ, бир-бирге къайгъырайыкъ, дин къарындашлабыз биз. Кирсиз суулай болсун ниетибиз, ачыкъ болсун дуниягъа бетибиз. Онг тапсын, тюзелсин миллетибиз, дин къарындашлабыз биз. Муслиман, гяуур деп кюрешмейик, игиге, аманнга юлешмейик. Тюз болуп бир-бирге ийлешейик, дин къарындашлабыз биз. Муслиман, гяуур деп кюрешмейик, игиге, аманнга юлешмейик. Тюз болуп бир-бирге ийлешейик, дин къарындашлабыз биз. Энди Къарачай-Черкесияны дин управлениясыны башчысыны заместители Мамчуланы Хызыр хаджи бла ушагъыбызгъа тынгылагъыз. Хызыр хаджи, биягъында Исмаил хаджи оразаны магъанасындан айтды. Сен бу ораза бла байламлы этилген затланы юсюнден, ийис чыгъартхан адетден, фитир, фидия садакъаланы айтсанг излей эдим. Тюнене да, бюгюн да ийис чыгъарадыла адамла. Бирле эки кюн, биринчи кюн ёлгенлеге, экинчи кюн саулагъа дейдиле. Бирсиле, огъай, биринчи кюн саулагъа, экинчи кюн ёлгенлеге дейдиле. Бир къауумла уа айтадыла: бир кюн этилсе тыйыншлыды. Ма сёзден бюгюн. Аллай бир оюм нек барды бир затны юсюнде? Багъалы дин эгечим Салима, бу шериат бла джокъду, адетди бизде. Ол бир кюн, эки кюн деген адетди да. Сора былайда эки кюн этерге да боллукъду, бир кюн этерге да боллукъду. Джокъду алай бир кюн эт, эки кюн эт деп джокъду. Сюйген эки кюн этед, сюйген бир кюн этед. Ёлгенлеге бир кюн этелле, саулагъа бир кюн этелле. Этеме деген. А бир кюн этеме деген да, ёлгенине, саууна да бир кюн этед да къояд. Ну, игиси бир кюн этип къойсала, ёлгенине, саууна да бир кюн этселе, андан игиси джокъ дей, керексиз зырафлыкъ этмей. Ол адет болуп келгенди да, ол адет болуп келгенди, бусагъатда миллетни, биз муслиман къралда джашамайбыз да, орус къралда, Россияда джашайбыз. Сора ол адет болуп келгени бла аны акъырын-акъырын барып къоратыргъа керекди, хар затны, ол шериатда болмагъан затланы. Не Къуранда джазылмай, не шериатда джокъду ол зат, болмагъан затха. Сора бусагъатда миллетге аны былай деп этип къояргъа, ангыларыкъ тюлле аны адамла. Потому что бурундан келип турады да, адет болуп келип турады. Ол себепден анга былай деп тыяллыкъ тюйсе миллетни. Кёресе, бусагъатда да муфтийни кюрешгени бла, адети бла, башы бла да ол мавлутла, хызелле, баш бла кюрешип кюрешеди да, ол барыбыз да аны да поддержать этип кюрешип туралыкъгъа. Дагъыда всё равно джашыртын этген. Джашыртын этип баш этдиле да. А Мухаммад пайгъамбар алейхиссалам да къамасын чыгъарып, диннге къазауат бла бармагъанды. Ангыладынг? Ариулукъ бла, ариулукъ бла келип, акъырын-акъырын этип барыргъа керекди. Бизде аракъы, наркотикле, болгъан дуния тюкенле бир джанындан салынып турады да. Бусагъатда биринчи бизде барын да къоюп, барын да къоюп, тюкенледе аракъыны тыяргъа керекди. Аракъы ичгенни, харамны, олду бизни миллетде къыйынлыкъ. Андан сора ол бир затларына да главный вопрос ол аракъы, наркоманла, къайдам, келин алгъан сагъатда, къыз берген сагъатда да къаллай бир керексиз расходла барып туралла. Ма аланы тыяргъа керекди бусагъатда. Зыраф харамды, гюнах этебиз да. Хау, хау, зыраф харамды, аны юсюне гюнах этебиз. Ол алай дженгил тохтап къаллыкъ зат тюйюлдю. Акъырын-акъырын. Аны этер ючюн хар адамны халиси ариу болургъа керекди, ариу халиси болургъа керекди адамны. Динден да терен хапарлы болургъа керекди. Динден да, хо, динден да терен хапарлы болургъа. Только динден терен хапарлы болгъанлыкъгъа, ол бир джаны бла ол динин диннге хайырландырмаса, ол да уллу заран тюшюрюп къояды анга. Иннети таза болмаса. Иннети таза болмаса. Ариу халиси болмаса, аны дининден не барды? Сора ол халиси ариу адам, иманы, дини, Аллаху Тагъала айтханлай, меннге ийнанмакълыгъынгы иманынг бла, дининг бла, ишинг бла кёргюз деп турады да. Ариу халиси болса, анга тырмашыргъа ки, гюнахы болмагъан киши джокъду. Гюнахы болмагъан бир адам джокъду. Бёлеклени джокъ гюнахлары, ансы болгъан миллетни, болгъан адамланы, менден да, сен, барыбыз да гюнахы болгъан. Только ол гюнахларыбыз таб болгъанлыгъына. Гюнах этмей боллукъ тюйюлдю. Ну, ол ариу хали болургъа керекди. Иманынг джюрегингде, халинг ариу болургъа керекди. Ариу халинг джокъ эсе, сени намазынгдан да, сени хаджилигингден да, къайдам, садакъангдан да, вообще джугъунгдан да джукъ джокъду, файда джокъду андан. Самый главный, халинг ариу болургъа керекди динде. Хызыр хаджи, хали да ариу болуб, иманыбыз да къаты болургъа Аллах буюрсун. Бу тарауих намазны юсюнден да айтсанг излейме. Тарауих намазгъа баргъандан сора бизни мазхаб бла 20 рекагъат этиледи намаз. Ол 20 рекагъатны къарт болады, джаш болады, эталмагъан да межгитде сегиз рекагъат этиб кетерге да болады, къалгъанын юйюнде этерге да болады. Алайда огъай келиб, обязательно хар кюн сайын келиб, тарауих намазны алайда этиб тургъан. Бусагъатда къалайды? Ораза башланнганлай тарауих намаз башланады да Рамазан айда. Межгитлени ичи бары да толуб турады да, Салима. Сора ол, хаман да айтама мен, да бир джангыз айдан сора неме къурубму къалады дейме. Джол джабылыбмы къалады? Джол джабылыбмы къалады межгитге, и межгитле пустой болуб къалады. Ол бир айны бары да алайгъа мыллыкъларын атыб туралла алайда. Хар кюн сайын да фарз этмегенди аны Мухаммад пайгъамбар алейхиссалам. Кеси тарауих намазгъа келгенден сора да бир кюн келе, бир кюн кете, алай эте тургъанды да. Хаман келиб турсам, мен муну адет этиб, фарз этиб къоярыкъма дегенди да, келмей тургъан. Адамланы аяб. Адамланы аяб да. Ол себебден юйде да этерге боллукъду джартысын, межгитде да этерге боллукъду. Аурумай эсенг, джюрюяллы эсенг, межгитге барыб, джамагъат бла этгенинги сууаблыгъы уллуду. Хызыр хаджи, ауруб, баш этиб, къайдам, джолоучулукъда, не бу окъугъан студентле зат, ол оразаларын туталмагъан къауумгъа фидия бергенини юсюнден да айтсанг излейме. Энди ол кючю, къарыуу джетиб да, или джолоучулукъ болуб айланнган, эталмагъан, оразаны туталмагъан барды да. Ол оразаны туталмагъан адам фидия садакъасын да хар туталмагъан кюнюне факъырланы, джарлыланы хар кюн сайын ашатыргъа керекди оразагъа. А саулугъу болуб туталмагъан, джолоучу болса, баш этсе, аны тёлеген этеди. Ол фитрни магъанасындан бир айтсанг излейме, Хызыр хаджи. Бу арабча фитр дейбиз да, бу садакъады, обязательный садакъады. Тёлерге керекли. Джарлы да, бай да, барына да тёлерге борч салыннган. Бу борчду тёлерге. Ол кюн, гъайыт кюннге байлыкълары болгъан адамла бары да ашайла, олтуралла, оразаны алгъышлайла да. Байрам этелле. Байрам этелле. Байрам эталмагъанлагъа чыгъарылгъан ачхады бу фитр садакъа. Ала да бир джанында къалыб кетмезча, ала да къарынлары тоярча ол кюн. Хызыр хаджи, сен да кесинги алгъыш сёзюнгю айтсанг бу оразаны башланнганы бла. Келе тургъан ораза бла, багъалы къарнашларым, эгечлерим, барыгъызны да алгъышлайма. Келир оразагъа да къууанч бла аурусуз, ёлюмсюз джетер насыбны Аллах берсин. Бу дунияны да, о дунияны да игиликлерин, ашхылыкъларын Аллаху Тагъала саулагъа да, ёлгенлеге да берсин. Этген гюнахларыбызны Аллаху Тагъала кечсин. Ёлгенлерибизни да джандетли этсин Аллаху Тагъала. Сауларыбызгъа тынчлыкъ, эсенлик бериб, джашарча насыбны Аллах берсин. Сау болугъуз, Хызыр хаджи. Аллаху Тагъала сизге да, къалгъан муслиманнга да кюч-къарыу берсин бу оразаны аллынан аягъына дери тутуб, къарыулары джетиб, саулукълары бла ётдюрюрге. Амин Аллах, Салима. Махтау болсун бир Аллахха бу келам, Пайгъамбаргъа болсун салауат-салам. Сора болсун асхабына, алина, андан сора муслиманны барына. Ай муъмин, ай тынгыла бу сёзлеге, джыламукъла келир эшитсенг кёзлеге. Алдатмай тур сен кесинги дуния малгъа, ышанмай тур келиб къаллыкъ ажалгъа. Амал эт эрттенлик къолдан кетгинчи, къайгъынгы кёр ажал санга джетгинчи. Узун тутма бу дунияда амалны, унутмай тур санга келиб ажалны. Кёб джыйма бу дунияны кир-малындан, санга айтама ёлмекликни халындан. Ёлюр ауруу тийиб алай джатарса, бир заманда уяныб кёз ачарса. «Таулу джуртумда» деген программаны муну бла бошайбыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз.